Jang ngana cungkel orang pe durian. Oh, apa? Ciri di kapala bocor, ngana mara yang punya pohon, Iyo. Toh? Nintau ngana pe bodok sandiri. Nah, bodok sandiri. Iyo, sapa suruh kok pake bulu yang so tore. Eh, mar topik untuk hari ini. Iya, apa sih? Waspada curah hujan yang apa kata meningkat ini, ya, waspada penyakit di saat musim hujan. Memang tadi pagi untuk datang kemari masih ba ujang rinte-rinte. Mar maso di Tomohon, lewat kemari di Patong apa itu, Tololiu. Nah. Di situ kan ada berapa bank. Untuk bilang, "Ini kiapa ini ya, banyak setengah macet." Aduh, kong ada tenda di berapa bank situ, Tin. Oh, mo terima THR, kang. Untuk lia-lia, "Ih, kiapa ini oma deng opa?" Ngana le satu mo pura-pura. Oma deng opa ini ada biking demo atau apa? Oh, mo terima THR, kang, tanggal 17. Jadi cuma mo Cie, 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 saya mo terima THR, dang, eh. Nah, cuma mo bilang pa oma deng opa, kalau ba terima THR, antar ka sana deng cucu. Lengkali kok dorang kadang-kadang rupa tadi to, banyak kasiang ada tu satpam-satpam dari bank kurang ja tolong dang ja kase menyeberang-menyeberang jalang. Jadi musti hati-hati. Eh, waspada saat musim penyakit, saat musim hujan. Iyo, jadi waspada terhadap penyakit seperti demam berdarah, diare, leptospirosis, dan influenza. Influenza. Jadi demam berdarah itu disebabkan oleh virus yang ditularkan nyamuk, toh? Nyamuk, DBD. DBD. Aedes aegypti. Jadi ini gejala demam tinggi, mual, muntah, nyeri otot dan tulang, kemudian ngana rasa nyeri belakang, belakang mata. Biasanya bagitu kok kalau dia pe, dong bilang ini kon gara-gara cuaca. Karena padahal kadang-kadang juga torang pe imun kurang, torang pe apa itu, nyanda fit torang pe badan. Betul. Cepat sekali itu apa, penyakit itu mo datang. Jadi torang harus hati-hati dengan penyakit. Kebanyakan orang dapat influenza tu, karena cuaca, abis ujang dia panas. Iya. Kong tu abu kan itu. Kadang-kadang panas serta kenal ujang tu abu bobou sekali depe abu. Nah, itu no. Jadi katu bagaimana supaya nyanda terjadi, nyanda dapat penyakit? Jaga itu kebersihan deng cuci tangan menggunakan sabun deng air bersih. Itu kembali lagi ka dulu dorang bilang, musti kok cuci tangan bersih, perlu pake ke sana masker. Iya. Menggunakan alat pelindung diri saat apa, ada air, atau misalnya membersihkan, menutup luka dengan menutup tahan air, maksudnya misalnya ada luka dang. Iya. Ngana harus tutup itu, toh? Berolahraga teratur. Kemudian ngana harus periksa itu fasilitas kesehatan terdekat bila ngana so merasa saki. Iya. Langsung pigi di puskesmas atau ke dokter, pi periksa. Jangan tahan-tahan, toh. Iya. Lebih baik mencegah daripada mengobati, toh. Kalau so rasa-rasa, langsung saja. Jangan sama deng Tin, nanti so saki baru pigi. Pandang enteng. Tu hari le, tu hari le enteng pandang. Itu bilang, "Aduh, so saki le komali ni Tin komali." Kiapa dia so apa kamari di Facebook, so di salah satu dua dokter baru bae. Iyo. Jadi itu le penting untuk olahraga teratur. Kalau torang olahraga teratur itu dapat meningkatkan torang pe kekebalan tubuh. Iya. Untuk tetap sehat selama musim hujan. Jadi itu, musti olahraga lagi. Harus itu, perlu supaya Kiapa kang kalau di saat ujang itu capat skali torang saki, to? Mudah sakit. Itu karena musim hujan itu dia apa? Hujan mendukung pertumbuhan virus deng bakteri. Virus. Kadang-kadang torang kan salahkan cuaca. Iya. Aduh, ini kok gara-gara cuaca. Gara-gara cuaca bagini. Jadi ini virus deng bakteri ini sehingga beberapa penyakit jadi lebih sering muncul seiring dengan cuaca yang buruk. Betul. Begitu, no? Sama deng untuk baru-baru tadi, no, bato. Iyo, gara-gara deh. Dia bilang, "Aduh, itu kok tu lah gara-gara cuaca." So itu kalau tidor, pake ke sana selimut. Pake ke sana, anu, supaya nyanda maso dingin. Pake ke sana kos kaki, pake ke sana tangan panjang, celana panjang. Deng kos kaki tangan panjang. Mar katu di luar baku sedu, Tin. Iya. Kadang-kadang torang memang pandang enteng deng cuaca-cuaca ekstrim bagini. Padahal itu no tu menyebabkan kadang-kadang torang, aduh, so ba influenza. So dong bilang, aduh, rupa so ja barasa dingin laeng. Iyo tu ba dingin rupa apa. Itu torang perlu tongka dengan air hangat. Jadi katu bagini. Jadi torang mo sehat itu tergantung torang pe diri, to. Iyo. Jadi itu lagi untuk apa? Musti jaga lia tu sampah-sampah yang ada cuma ja buang sembarangan. Betul. Kalau torang buang-buang sembarangan, Ah, itu semua nyamuk pe tampa, to? Itu segala macam binatang-binatang semua pigi apa di situ, to? Ini kan musim baujang. Umpamanya ada tu kelapa muda, kelapa muda yang ngoni da belah, jang lupa kase bale ke sana. Iyo. Jangan sampe itu tergenang air. Tergenang air, ya sudah. Menyebabkan nyamuk so mulai atau jentik-jentik. Oh, nyamuk pe mau-mau itu. Mau-mau. Deng jang lupa, rupa Tanta Ros, Utu lia-lia suka skali makang duriang. Iyo. Deng ja kase tutup tu duriang, jangan kase yang apa tu air, air. Iyo. Iyo, to, depe bekas-bekas makanan duriang. Blek-blek. Blek-blek ban, bekas ban-ban oto. Kalau ngoni tau blek, kaleng. Kaleng. Kalau nyanda tau kaleng itu tu ja pake di leher. Apa itu? Kalung kote. Iya, kalung. Kalung bukan kaleng. Iyo, kote kalung kalau di leher. Iyo. Musti itu. Jadi, apa, tergantung torang mo sehat atau mo saki. Karena Tin mangaku, Tin saki juga karena itu lalai. Iyo, lalai. Kadang pulang cuma ada makang pagi, malam so nda makang. Iya. Toh? Jadi kondisi tubuh kan lemah. Lemah. Ah, panyaki capat datang. Cepat. Jadi itu kita pokoknya akui bahwa kita pe lalai no itu sampe kita saki. Kadang-kadang orang kan bagitu toh. Kadang-kadang orang bilang, "Aduh, biar jo, nanti sadiki." Pandang enteng. Mo umpamanya pe pulang lantaran so lelah, ah, mo pura-pura tidor dulu. Ya, so tatidor turus. Nanti so saki baru bagini. Kita coba bagini. Ternyata kote saki samua sama, kang. Iyo, aduh, siksa skali, saki samua sama. Itu. Karena apa? Itu saki cari sandiri. Namanya orang saki yang nyanda sehat itu, Tin. Iyo, namanya saki sama. Sama dengan bilang, "Oh, ngana bikin dosa, dosa kacili, dosa basar." Iyo. Sama. Sama. Sama deng saki. Oh, saki berat, saki sama, samua saki namanya saki. Toh? Nah, sama deng badusta. Duh, kita kok mo badusta bae? Mar ini dusta bae ini. Dusta bae, ada so dusta bae? Iyo, ada dusta bae, kata ada yang tuduh, oh, dusta nyanda bae. Ah, nyanda, tidak percaya. Sama, samua badusta. Samua namanya dusta, dusta. Itu kok dusta bae dong pe maksud supaya nyanda bakalai, kata Tin. Umpamanya, mo bilang pa meitua, "Eh, tu dari mana ngana?" "Oh, cuma kok dari basudara situ." Padahal so dari tamang sana. Oh, bagitu. Supaya nyanda mo bakalai deng meitua. Jadi dusta bae dang. Dusta bae kata itu. Oh, bagitu dang. Sama jo semua dusta. Mar menurut ngana to? Menurut ngana dusta bae. Namanya badusta, badusta.